Ойла еш, дино мел чӀогӀа лардина вай сий. ХӀинца зина деш цхьа зуда гучуяьлча, и зина деш виъ теш веза-кх вайна ма хаъара. И зуда бехке ян, виъ теш веза. И виъ теш вуй, и виъ теш цхьа зина дуй, цхьа зина. И цхьа зина деш гина хила везаш ву оцу виъ и тешана. То есть один и тот же случай гина хила дезаш ду виъ и тешана. Цхьанне цхьаннахь машен чохь гина иза, вукхун машен чохь гина, вукхун машен чохь хилахь, вай динехьа оцу зудчунна наказание йогӀуш яц. Ткъа вай олу, вай дин къаьхьа ди ду, цхьаннахь диниг, массо а коьртеш дӀа а йохуьйтуш, куьйгаш дӀа а йохуьйтуш, тур дӀадетташ дин ду олу, масалан, баса, дин ца дезачара. Хьовсаш, иштта вариант доказать мо йийр ю, ойла еш аш. ТӀаккха кхин а хаза дерг дийци шуьга. И вай тарихехь Делан элча веанчу дуьйна дӀа, алейхиссалату вассалам, тешанашцани зинаха цхьанна саганна хьад дина яц шуна. Тешанашцани. То есть Ӏумар волчу хенахьа, деанарг хӀун ду, Ӏумар волчу хенахь кхоъ хилла теш, виъло волчо шена иштта билггал ца гира, цунна тӀаьхьаваллаш гира шена иза, но билггал ца гира шена аьлча, оцу кхаъне гӀаж йиттина Ӏумарс, радияллаху анху. Ойла еш, кхаъне гӀаж йиттина. А цунаха, масалан, саг бехке веш хилча, сий тӀе бехке веш хилча, оццул чӀогӀа лардина ду сий Аллахь Дала. Вай сий, вай динехь оццул чӀогӀа лардина ду.